Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр өбүгэ саҕаттан тиийэн кэлбит мас тардыһыы, боотурдар оонньуулара, күүһү холонуу, хапсаай курдук көрүҥнэрэ баар эбит буоллахтарына, күн бүгүн спорт эйгэтигэр араас көрүҥ элбээтэ. Ол курдук сыллата саха эрэ спортсменнара улуус, нэһилиэк таһымыттан саҕалаан өрөспүүбүлүкэ, дойду, норуоттар икки ардыларынааҕы спорт түһүлгэлэригэр тиийэн ситиһиилээхтик кытталлар, күүстэрин холоһоллор. Ааспыт үйэ 70 сылларга дойду сүүмэрдээбит хамаандатыгар киирэн Олимп чыпчаалын үрдүкү кэрдииһигэр тиийэ дабайбыт чулуу бөҕөстөрбүт Роман Дмитриев, Павел Пинигин уонна Александр Иванов ааттара аар-саарга аатырбыта. 2000 сыллаахха бокса Георгий Балакшин ситиһиилээхтик кыттан Олимпиада боруонса мэтээлин аҕалбыта. Кинилэр аҕыйах ахсааннаах саха омугун аан дойдуга аатырдыбыттара, суон сурахтаабыттара, үүнэр көлүөнэни, оҕону эт-хаан өй-санаа өттүнэн кыахтаах, бэлэмнээх буоллун диэн Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев аан дойду таһымнаах Азия оҕолоро күрэҕи ааспыт үйэ бүтүүтэ тэрийэн саҕалаабыта. Элбэх чаҕылхай спортсмен иитиллэн тахсарыгар бу биллэн турар төһүү буолар. Өрөспүүбүлүкэҕэ күн бүгүн спорт араас көрүҥнэригэр анаан федерациялар тэриллэн үлэлииллэр. Өрөспүүбүлүкэбит салалтата олохтоох нэһилиэнньэ спордунан идэтийэн уонна маастабайдык дьарыктанарыгын туһугар улахан таһымнаах күрэхтэри, ол иһигэр Манчаары оонньуулара, Саха сирин норуоттарын спартакиадата, Буолар сирдэригэр ирдэбилгэ эппиэттиир сүүрэр суоллаах стадионнары, спортивнай саалалары, манежтары тутан үлэҕэ киллэрэрэ үтүө үгэс буолла. Ол курдук, бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит успуорт успуорка сыл түмүгэ диэн тиэмэҕэ олох үһүгэр биирини сэргэн сэҥээрин көрүҥ диибит, быһа пиргүллиибит, төрдүн 2 98 уонна 8 94 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүмергэ бүгүн эһиги успуорт тиэмэтигэр ханаалаах, этиилээх буоллахыргыт кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Аҥардас сахабыт тиһиригэр быйылгы сылылан көрдөх успуорка баай ис хоһоонноох буолла, успуорка сыл түмүгэ диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриини туһаайабыт. Быйылгы сылга успуорт бары эйгэтигэр ситиһиилээх инники күөҥҥэ сылдьар спортсменнарбыт төһө элбэхтэрий? Сыл устата маассабай спорканаан туох үлэ барда, ханнык тэрээһиннэр ыытылыннылар, итиннэ уонна да атын ыйытыыларга сыһыаннаах эпиири бүгүн биһиги быһа эпииргэ салайан ыытыахпыт. Сэргээн көрүҥ, үтүө киһини баҕарабыт, эпиирбитин саҕалыыбыт. Бүгүн ыалдьыттарбын ыҥырабын. Илихай. Здорово. Бүгүн спортка сыл түмүгэ диэн тиэмэҕэ анаатастаһа Үлэ түмүгүн кэпсии сырдата кэллилэр Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спорка министрэ Леонид Николаевич Спиридонов, Здорово, Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна маассабай спорка управлениетын салайааччыта Роман Иванович Оконешников, Үтүө киһини. Өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандаларын бэлэмниир киинин директора Михаил Владимирович Пахомов, Үтүө киһини. Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна успуорка дактина киинин директора Ньургун Валерьевич Иванов, Здорово. Саха Республикатын баһылык Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэригэр киинин директор Геннадий Анатольевич Васильев, Үтүө киэһэнэн. Саха Республикатын Олимпийскай эрэл оскуолатын хайыһарга директорын солбуйааччыта Михаил Сергеевич Чугунов. Здорово. Дэ, бүгүн сыл түмүктэнэр эрэр. Саҥа сылы көрсө биллэн турар министерстволар сыл түмүгүн таһаараллар. Манна хоттон бу ааһан эрэр 2022 сыл спорт эйгэтигэр хаһаҥҥытааҕар даҕаны диэн этиэххэ сөп, элбэх таһымнаах тэрээһиннэринэн буолла. Онон бу нэдиэлэҕэ Нелли Николаевич спорт министерствотын түмүктүүр тэрээһиннэр буолаа тураллар. Ол туһунан кэпсээн бүгүҥҥү биэриини аҕалыах. Түөкүһүнэн бастатан туран туох диэтиэх бу сылгыттан кырдьык улахан элбэх уонна улахан таһымнаах күрэхтэһиилэри ыыттыбыт. Ол курдугуттан бу билэргит курдугуттан аан дойду чемпионата ыыттыбыт мас тардыһыытыгар спортивнай биһиги народ норуоттарбыт күрэхтэһиилэрин ыыттыбыт. Ону таһынан Роман Дмитриевпыт турнирын ыыттыбыт. Дмитрий Петрович Коркиммыт турнира эмиэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Ону таһынан бу Го диэн оонньууга всероссийскай күрэхтэһиилэри ыыттыбыт, шашкаҕа всероссийскай турнир ыыттыбыт. Уонна тому бүтэһигин эмиэ Петр Петрович Юмжанов аатынан эмиэ Россия таһымнаах күрэхтэһиилэри ыытаммыт, бу сыл түмүктээн эрэбит. Оннуттан бу сылбытын түмүктүүрбүтүгэр биһиги бу сүрбэ ахсынньы 22 23 күннэригэр бэйэбит итоговай түмүк таһаарар тэрээһиннэрбитин ыытабыт. Бу тэрээһиннэрбитигэр улуустартан кэлиэхтээхтэр. Биһиги бу спорт эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоммут управление начальниктара кэлэннэр бары кыттыыны ылыахтаахтар. Биһиги оттон дьиҥинэн ити сыл аайы ыытабыт ити ити тэрээһин буолар. Ол чэрчитинэн бу быйыл биһиги училище Олимпийского резерва Роман Михайлович Атовичыгар тэрилтэбитигэр ол туохтар барыта мунньахтар буолуохтара. Биһиги онно Хүрбэкки чыһылаҕа. Этэргэ дылы били ырытыы, сыл түмүгүнэн ырытыы, уоннаттан хайдах сайдабыт диэн ыйытыктарга эппиэттиир оттон ырытыһыы мунньаҕа буолуоҕа. Уоннаттан хүлбэ үс чыылаҕа биһиэхэ коллегия Минспорта буолуохтаах. Бу коллегия Минспорта эмиэ кэккэ боппуруостары көрөммүт сылбытын түмүктүөхтээхпит. Ол иһигэр биһиги бу спортивнай оонньууларбыт Манчаары да буоллун, бу норуоттар да оонньуулара буоллун иһинэн концепция оҥоһуллан таҕыста. Ол ону бигэргэтиэхтээхпит. Онон аамай бүтэһиккэ оттон хүлбэ үс чыылаҕа, ахсынньы хүлбэ үс чыылыгар Сэргэлээх уоттара кииҥҥэ биһиги оттон бал чемпионабытын ыытаммыт, бу сылбытын түмүктүөхтээхпит. Онон үрдээх үчүгэй тэрээһиннэр буолуохтаахтар биһиги спорпут үлэһиттэригэр, спорду сэҥээрээччилэргэ. Онон бу бал чемпионабытыгар биһиги баар суоҕутун спортсменнарбытын адаптивнай көрүҥнэргэ, национальнай көрүҥнэргэ уонна оҕолорго уонна атын үчүгэй тренерга, федерацияҕа, общественнай организатордаргыбытын барытын бэлиэтээммит, чиэстээммит бу сылбытын үчүгэй түмүктүөхтээхпит. Бэлиэтээн этиэххэ наада, онно бу традиционный форматынан буолар дэ. Билэргит курдук бу иннинэ онлайн форматынан буола дьиэтэ телевизор нөҥүө бу саха вещательнай компания нөҥүө дьон колостыыр этэ. Аны биһи быйылгаттан бу урукку формака көстүбүт тоҕойутар. Бу телевизор нөҥүө үс эрэ киһиттэн талаллар этэ. Билигин буоллаҕына биһиги хас бу эппитим курдук номинацияларга уонну үчүгэй чулуу спортсменнарбытын көрүҥнэринэн таһаараммытыттан бэлиэтиэхтээхпит. Бу ааһан эрэ сылга ити бэлиэтээн эттин, тохтон астын, бэлиэ түгэннэргэ спортивнай тэрээһиннэргэ илэр буллаҕына былааннаммытын курдук төһө таһаарылаахтык, түмүктээхтик аастылар дии саныыгын? Биһиги олус үрдүктүк ыаналыыбыт. Бу тэрээһиннэрбит үчүгэйдик ыытарбытыгар, биһи саха эригэр улахан тэрээһиннэри тэрийэ үөрүйэхпит. Ону быйыл оттон өссө кэккэ тупсарыылары киллэрэн, уонна олохпут эмиэ тупсан иһэр буллаайы. Киллэрэн бу сүрдээх үчүгэй үрдүк таһымҥа ыттыбыт. Ол курдук оттон аан дойду чемпионатын бу Геннадий Анатольевич кэпсиэҕэ. Түрдүн икки дойду кэлэн кыттыыны ылла, түрдүнчэ кыттыыны ылла. Бу билигин буола турар кэмнэргэ үрдээх улахан ситиһии. Бу Куркимут турнирын хаҥа форматынан оҥордубута бары көрбүттэрэ ол телевизорынан да буоллун элбэх олимпийский чемпионнар кэлэн кыттыыны ылаллар аан дойду чемпионнара Россия бастакы нүөмэрдэрэ ити Михаил Дмитриевич эмиэ кэпсиэн сөп ити курдук сүрдээх үрдүк таһымҥа ыытылаатыбыт бу биһиги үлэбитин хамнаспытын эмиэ тупсаран иһэбит хас биирдии сайдар суолга үктэнэргэ уонна тупсарарга дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна спорт сайдарыгар анаан күннэри-түүннэри дьоммут бу үлэһиттэрбит үлэлээннэр оҥороллор. Федеральный проект бар спорт норма жизни диэн. Бу проект бар булан улуустарга нэһилиэктэргэ бу спортивный объектар тутуулара күүһүрдэ. Бу федеральный проект туһунан анаан. Спорт норма жизни диэн федеральный проект оттон бу биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин этиитигэр национальные цели и задачи диэҥҥэ олоҕуран тахсыбыт программа. Ол чэрчитинэн оттон бу Россия үрдүнэн регионнарга барытыгар хаччы көрүллэр. Онно тутуу киирэр, биһиги бу спортивнай объектарбыт, ону таһынан площадкалар көрүллэллэр, ону таһынан спортивнай инвентардар көрүллэллэр. Ити чэрчитинэн оттон бу Саха иһигэр сүрдээх элбэх көмө кэлэр. Бу 5 сыл иһигэр биһиэхэ оттон уже урут кыра буоллаҕына билигин 5 сыл иһигэр уже 5 төгүл улаатта. Ол хаччы көрүллэрэ. Онно биһиэхэ бу быйыл ол программаны билэргит курдук бу Бороҕоҥҥо тутулла турар спортивнай многофункциональный центр тутулла турар стадион тутулунна, Мындаабаҕа спортивнай школа тутуллар. Ол проегынан былырыын Бэрдьигэстээххэ спортивный тир киирбитэ. Вот. Ону то биһиги бу проегынан эмиэ кэлэр бу Азия оҕолоругар эмиэ хаччыгар тутууларыгар хаччы кэлиэхтээх диэн этиэхпин баҕарабын. Онон ити маннык программалар оҥоһуллаллара регионнарга көмөлөрө сүрдээх үчүгэй. Онон биһиги бу программаны эпкэ туһанан саха эрэ күүскэ үлэлээн элбэх хаччы кэлэр диэн этиэхпин баҕарабын. Роман Иванович, сыл устата массовый спорка туох ханнык үлэ барда? Сүрүн түгэннэргэр тохтоон астаргын. Үтүөкэһэнэн быйыл үрдэ үчүгэй сылааһын эрэ диэппин баҕарабын. Былааннаммыт былаан барыта туолла. Холобура икки сыл пандемия кэртимэһэйдии дьүүр буоллаҕына. Биһиги тэрилтэбитигэр 177 былааннаммыт мероприятие барыта буолла. Ол иһигэр ити Леонид Николаевич эппитин курдук всероссийскай күрэхтэһиилэр, дальневосточнай күрэхтэһиилэр, республика чемпионаттара уонна турнирдар. Буолан аастылар, ол иһигэр былаана өссө чэбдигирии отделын мероприятиелара, спортивнай мероприятиелар уонна корпоративнай күрэхтэһиилэр буоллулар. Ситиһиилэр тустарынан туоху тохтуун этэй? Оттон дьон настроениета үрдээн кэллэ, билин били пандемия кэнниттэн күрэхтэһиилэр баар буолбут буоланнар. Оннуттан этиэм этэ уоссаны республика үрдүнэн үрдэ элбэх күрэхтэһии буолла. Барыта билин отчуот буола турар, онно улуустарынан хомуйбуппутугар үс тыһыынча татаха ытылынна уонна буоллаҕына 221 тыһыынча киһи ахыбаттаах. Онон була билин көдүрү тупсан иһэр диэппин баарыбын. Билигин биһиги бу ааспыт сайын буолбут Борҕоҥҥо ахса спортивнай ньуулар түгэннэриттэн биэрэ турба хаарыскалары. Бу туһунан кэпсээтэргин, оннуттан оонньуулар кэнниттэн туора Бары билэрги курдук ахсыс спортивнай оонньуубут быйыл үрдүк таһымҥа үчүгэй бааты буолан ааста. От ыйын төрдүс онус күннэригэр. Оттон махтаныам этэ Уус Алдан дьонугар, эргэтигэр республика бар түллэтэ, министерстволар, ведомстволар барыта барыта 212 худуйа тыһынчаҕа сүүстэ таха кыттааччы уонна отуһэтте улуус кэлэн барда. Онтон бары бэлиэтээбиттэрин курдук үрдүк таһымнаахтык барда. Күрэхтэһии түмүгүн кэнниттэн баар туор балаһынньытыгар уларыйыы киирэр буолуо. Туол түтүөр буоллаана кэпсэтии боҕото барда. Уонна биһи улуустары, баһылыктары кытары спортивнай функционердары кытары үлэлэстибит уонна кинилэр биһиэхэ этиилэрин киллэрдилэр. Этии боҕото киирдэ. Сүүрбэтэ таха улуустан этии киирдэ. Ону барытын хомуйан баран, ол түмүгүнэн биһи концепция оҥордубут. Концепциябытын бу күннэргэ коллегия Коллегия Минспорта уонна положение эмиэ оҥоро сылдьабыт. Проектар бааллар. Оттон билин үлэ барытыр били өссө бириэмэ баар. Ааспыт спартакиада буоллаҕына били пандемия кэмигэр уонна суруогу үс сыл буолан кыччаан биэрбит этэ. Билим ол түөрт сыл толору баар. Ол үлэлииргэ бириэмэ баар билин. Оччотугар уларыйыылар киирэллэр. Уларыйыылар баар буолаллар, конечно. Эти этиилэргэ олоҕуран билин оҥоро сылдьыбыт. Ото улуустарга барытыгар барбыта, бары үлэлэстилэр. Баар буолуохтара бары. Күндү көрөөччүлэр биһиги отаһанатабыт, быһа эфиргэ үлэлиибит. Тиорден 289 19 14 279 сүрбэк 62 диэн нөмергэ Этиилэргит аналаргыт үлэстээриҥ билигин кара тохтолго барыахпыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Успуорка сыл түмүгэ диэн тиэмэнэн бүгүн кэпсэлэр Реклама кэнтэргиллэбит. Саха телевидениетигэр бүгүн биһиги спорка сыл түмүктэрэ диэн тиэмэҕэ санаа атастаһа кэпсэтэ олоробут. Бу араас эйгэттэн бу спорка сыһыаннаах дьон-сэргэ бүгүн кэлэн үлэ түмүктэрин, ситиһиилэри кэпсии санаа атастаһа олороллор, сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Республикаҕа бастакы спартакиада 1932 сыллаах ыытыллыбыта, 90 сыла буолла. Билигин ахсыс спартакиада диэбитти. Итиннэ уларыйыы хаһан уонна тоҕо буолбутай? Ити туһунан эттэргин. Мин этэбин да. Ити холобура бастакы спартакиада буолбута дии. Онтон Мили Хэвискэй кэмҥэ буола турдаҕа дии. Онтон Вся Якутская спартакиада диэн эмиэ буолар этэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына аны Манчаары спартакиада хаҕаламмыта ол Ураһай линиятынан барар этэ. 68 сылтан хаҕаламмыта. Онтон буоллаҕына ким спортивный били Хэвиско үс суох буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн 96 сылга били туох диэн буолбута. Ити бастакы спартакиада этэ. Билим был спортивные игры диэн. Сэбиэскэй кэмҥэ спортивные игры диэн. Ол иһин был итинэ табатык өйдүөххэ наада. Бу спортивные игры, анарааҥҥа ол спартакиада этэ. Онно анараа көрүҥнэрэ эмиэ арааһынай атын этэ. Манна быллаана биһи наар олимпийскай көрүҥнэри киллэрэ сатыыбыт дии. Национальнай көрүҥнэргэ быллаана национальнай көрүҥнэри киллэрэ сатыыбыт. Уонна була биһи маннык сылларынан туруортаан биэрдибит. Уонна былаана били анара холобура буолар улууһа хороҕор көрүҥ талар. Балаһынньа бар, концепция бар. Ол иһин була хороҕор ханнык эрэ көрүҥ киирэр. А так наар спортивный көрүҥ уонна национальный көрүҥ диэн араарбыппыт. Сиекускай киэнэ буоллаҕына ол спартакиада этэ. От слова Спартак диэнтэн буолла. Итиннэ буккуур мөккүөр элбэх булар дии Итиннэ буккуур мөккүөр элбэх. Кырдьаҕастар хайыллар. Кинилэр буллаҕына ити ону кытта тоҕо холбоон аахпаккытый диэн ыйытыылар. Ону бу Роман Иванович сөпкө быһаарда. Очи олох атын, аата да атын бу спортивные игры. Спартакиада, Спартак диэн тахсар, бу спортивные игры. Спорт диэн тахсар. Билиҥҥи уже Оны көрүҥнэрэ эмиэ атын. Эмиэ дьоннор өйдүөхтэн наада. Дэ бүгүн быһаардахып болду. Оннук. Михаил Дмитриевич, республика талааннаах уонна үрдүк көрдөрүүлээх спортсменнары сүүмэрдиир үлэ туһунан уонна табиҕаты түүттэн мехал түмүктэр эттэргит кэпсээтэргит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиэхэ биһи центрбытыгар уопсайа 610 17 спортсмен бар. Онно оттон биһиэхэ хадда киирэлэр диэтэххэ биһиэхэ 13 көрүҥ бар, уонна 33 дисциплина бар. Ити бу чемпионат республики уонна первенство республики түмүгүнэн биһиги ити сүүмэрдии хамаанданы талабыт ити көрүннэринэн. Оннуттан биһиги кинилэри бэлэмнээммит, дьарыктааммыт, аһатан сбордааммыт биһиги күрэхтэһиигэ ыытабыт. Ити 617 спортсментэн биһиэхэ 108 спортсмен Россия основной резервный составыгар баар. Онтон основной составыгар буллаана 70 спортсмен, онно резервный составыгар буллаана ити 38 спортсмен баар буолар. Ону ол курдуктан биһи бэлэмниибит. Ол ити 617 спортсментэн хэтте Россия үтүөлээх маастара, 17 Россия международный класса маастардар бааллар. Онно 124 спорт маастардара бааллар холобура. Биһигиннэр ыламмыт, бэлэмнээммит, күрэхтэһиннэрэбит. Быйыл биһиэхэттэн саамай улахан үлэ диэн оҕо аҕыс сыл кэнниттэн ити Василий Николаевич Гоголев Европа бастаабыта. Оҕо аҕыс сылга ол кэнниттэн 34 сыл буолан баран биһиги бу Владимир Егоровпут быйыл бу Европа бастаата. Ол буолар. Онуттан тустуугунан эттэххэ ити ол же Европаҕа Эдуард Григорьев үһүс миэстэ буолбута. Чемпионат России билэргэ курдук Виктор Асадин уонна Антон Абайхан үһүс миэстэ буолбуттара. Спартакиада сильнейших ити быйыл бастакы формат киирдэ холобура. Онно улаан Копылов Петр үһүс миэстэ буолбута диэн. Ити тустууга эттэххэ официальный старт генник. Онтон боксаҕа биһиги Василий Егоровпут быйыл бэсиһин Россияны кайда үрдээх сүүрдүк ити былырын кайтарбыт кайтарбыт уолун бардарын кыайан үрдээх сүүрдүк кайда Онуттан Прокопьев Михаил диэн эмиэ ити Россияҕа эмиэ үһүс миэстэ буолбута. Оннуттан эдэр уолаттарбыт Егоров Толбан эмиэ первенство России эмиэ месяц бүтэ ити көрүнэн бардахха дии. Онтон оҕонон ытыыга биһиги спортсменнарбыт эмиэ үрдээх үчүгэй результаттар көрдөнөрөллөр. Былырыын холобура кыргыттарга Россияны кыайбыппыт. Классическай улуукка олимпийскай көрүҥҥэ быйыл былаана уолаттарбыт аны иккис буоллулар. Россияҕа уонна Спартакиада сильнейших кыргыттарбыт эмиэ иккис буоллулар. Онно Лишкаҕа Курчатова билигин Гаврилова Рената диэн үһүс миэстэ буолбута. Иннинэ охчуттарбыт эмиэ үчүгэй результат көрдөрөн билигин Гаврилова Рената Россия сборныгар билигин үһүс нөмеринэн сылдьар холобура. Онтон кикбоксаҕа эмиэ биһиэхэ Иванов Михаил Россия чемпиона буолбута, Сивцев Тимофей призер буолбута, онно үс призер буолбута холобура. Онтон инник билэн көрдүнэн бардаха шашкаҕа Россияны бартын кыайабыт, киһиэтин этэ да бат аан дойдуга команда буоллун, лишка буоллун барты быйыл кайдыбыт. Көрүҥ-көрүҥ ситиһии медаль бар. Бар, оттон мас аан дойдуттан бу Геннадий Анатольевич кэпсиэ, 11 чемпионнаахпыт. Түн үчүгэй результаттар бааллар быйыл. Туохха тохтоон ылыахха Дмитрий Петрович Коркин көҥүл тустууга турниры буолан ааспыта. Онон бэлитиэҕэ баҕарылар хаһааҥҥытаар даҕаны бу ааттаах уоллаах бөҕөстөр кэлэн бу спорду көҥүл тустууну таптааччылар көрөөччүлэр сэргии кэлэн тоҕуоруһа мустан көрбүттэр. Бу ааспыт турнир туһунан уонна кэлэр сылга бу Дмитрий Петрович Коркин билэбит үбүлүөйдээх 95 сыла. Аты Леонид Николаевич эппитин курдук быйыл биһиттэн үбэлэһэн, мунньахтаан, ырытыһан бараммыт форматы уларытыахпытын наада современный. Именно бу дьоҥҥо дьоммутугар эргибитигэр зрительгэ үчүгэй буоллун диэммит, интэриэһинэй буоллун диэммит. Оннук оҥоро сатаатыбыт быйыл. Табылына табылына баһылаах диэппин сөп холобур дьонтон иттаппыта бары үчүгэй аста дииллэр. Өддөттөр даҕаны биһиттэн биһи дьоммут эргэбит даҕаны бары үчүгэй диэтилэр иннинэн биһи былааннаабыт үлэбит табылына диэммит биһэбит эмиэ үөрэбит. Курдук үрдээх күүстээх састаабыттан ыҥыран бары бииргэ үлэлээн спортан мин спорт биһи үлэһиттэрэ федерация үлэһиттэрэ буоллун Россия федерацията эмиэ көмөлөһөн бары ити хас биирдии ыалдьыттары ыҥыраммыт күүстээх спортсменнары ыҥыран ити инник состав кэллэ холобура уон уон тас дойдуттан кэллэ онно биһиги ити легионердарбыт эбии кыттыбыттара онно эһиил билэргэ курдук биһиги улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин 95 саһаан туолар онно юбилейнай күрэхтэһии буолуохтаах онно эмиэ распоряжение тахсыбыта оннуттан билигин эһиил эмиэ элбэх мероприятие буолуохтаах онон аллаах онно күрэхтэһиибитин. Эссе күүскэ эссе улахан таһымнаах ытабыт диэн билиҥҥэттэн уже бэлэммитин хаалаатыбыт. Ити тэрии чааһын дьон ордук эргээбит этэрий бөҕүстэр интах халаргар уот күөс мааны тыал суусигин дьон эргэтии таха били аан дойду чемпионатыгар тэҥниэх хөп индилер этери кэлбит бөҕөстөр. Атын бара асындылар. Отари маннык атын болдун диэмбит. Финалдары бүтэһик киһи хааларбыппыт. Эрдэ да третье үһүс миэстэ иһин ыппыппыт онно финалларга именно биһи открытиебыт оттон открытиебыт буолбут онно биһи основной упора бартын финалга буолбуппут. Финалга тахсааһыннартан ырыа-тойук биһи национальнай ырыабыт хомуспут, үҥкүүбүт, циркабытын ыҥыран гиммытын ити гиммытын скрипкаҕа оонньооннор саха иһин буоллун Россия гимнин буоллун. Төр культуратын барытын көрдөрө. А, культураны көрдөрө Биһэ көрөөччүктэр дииллэр кэллигилэрим. Алло, үтүө киһинэн. Алло, здорово, Здорово. Вопросгаттар Москвабын. Биллибит, истэбит. Тренердери, директордары, министрдери кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Уонна боппуруостаахпын, конкретнай, кылгас. Аан дойдуга бу саахымат диэн оонньуу улахан котировкаланар, улахан престижнэй спорт. Биһи дьоммут буоллаҕына, Михаил Ефимович саахыматы эрэ тутуохха диэн суол сурук туруорбута гынан баран 20 сылы быһа биир да маастар иитиллибэтэ. Когда как бурят, бырааттыы бурят омугуттан кэлэр Шомоев диэн уол уонна эрдэ буолла Сергей Николаев диэн Сэбиэскэй Союз спордун маастардара уолаттар кэлэннэр бу сахалары туоху саамакы үөрэтэ сатаатылар да биир да маастарбыт суох. Шомоев буоллаҕына международный класстаах гроссмейстер. Итинтэн котировката олус үрдүк ээ. Онон буоллаҕына биһи бу саахыматын ини дуобакка ничего барбыт. Саахымакка өйдөөх дьон оонньууларыгар биһи биир да маастарбыт суоҕа. Ол туох диэбит иһи. Хөп өйдөөтүбүт ыйытыгын кинне көрүдүөххэ. Хорошо. Шашный шахматный центр. Так, оттон ити өттүр үлэ бара турар, федерация үлэлиир, шашечный шахматный центр үлэлиир, биһи эмиэ ити хайысха үлэлиибит, чемпионат республика ыытыллар, Россия кыттабыт. Төрүттаппыт пока сэмэй хоос. Оны то биһиэхэ отделение бар, шахмат диэни. Бороҕоҥҥо Уус Алдаҥҥа эмиэ бар, шашный шашка тренер, шахмат тренера бар. Оны то бу куоракка шахматный шашный центрга эмиэ тренердер бааллар олен. Эче төрүлэ бара турар, ол кыманаттан биһиэхэ основном оҕолорго үлэ үлэ барар оҕолорго. Ол иһин буллаҕына улахан дьоҥҥо пока эти упор ууруллар иккиэн. Спартакиада школьников России уонна молодежи миэстэҕэ Дальнай Востокка иккис миэстэбит, туохха буллаҕына миэстэҕэ киирэ иликпит Россия финалыгар. Ньургун Ильич, доруобуйалан хааччахтаах спортсменнарбытыгар анаан туох үлэ барарый? Онтон ол түмүктэригэр тохтооторгун, онно биир сүрүнэ бу эһиил Аммаҕа ытыллар 14 тохтууна. Түкэйинэн, биир центрбытыгар түт түт көрүҥүнэн доруобуйанан хааччахтаах спортсменнар дьарыктаналлар, ону таһынан 11 дисциплина баар, 11 көрүҥ 11 дисциплинаттан 9 олимпийскай көрүҥ биһи тренердэрбит үлэлиэх хамсыыллар, пока 15 тренердээхпит быа холоон үсүүстэ үсүүчүгэ спортсмены биһиэхэ эчиллэллэр, дьарыктаналлар. Онон биһи бу Саха эринээҕи спортсменнары бэлэмниир киин кытта бииргэ үлэлиибит. Бу Михаил Дмитриевичтаахытта биһи ол кинилэргэ бу буоллара өттүттэн биһи бэйэбит тренербит бэлэмнээн таһаараллар. Онтон сын били мастерстволара иһиттэҕинэ били Россия сборная киирдэхтэринэ уже Россия сборнайын кытта ол үлэлэри Михаил Дмитриевичтаахха оннук он үлэһит кинилэри ол чааһыгар. Онто биһи спортсменнарбыт эппиэнтэн бу Михаил Дмитриевич эппитерин кыттыһабын быйыл эми результат бөҕөтө. Россия чемпионнара, Россия призердара первенствота хаалан чемпионатка аны аан дойду уровеньга тиийэ тиийэ шашкаҕа даҕаны аан дойду тиийэ миэстэлэстилэр, кыайдылар, хоттулар. Онтон таһам улахан ситиһии планын биһиэхэ бу сентябрьга Сочига буолбут летние игры паралимпийцев диэн күрэхтэһии буолбута. Мы вместе точка спорт диэн ити паралимпийский комитет, Россия паралимпийский комитета ыппыт кини гидытынан буолбут күрэхтэһии. Онон биир спортсмены иитиилээхтик кыттыбыттар, онон чорботон онтон биһи онно биһи биир дойдулаахпыт Анастасия Елорова икки кыл көмүсүөннэр ылбыта. Аны чэпчэки атлетика Виктория Петрова дискэнэн бырагыга эмиэ онтон эмиэ кыайбыта. Айал Сипсев кыайбыта. Василина Иванова эмиэ ядронан бырагыыга Россия курдун олохтообута. Остуол тиэнниһигэр биһи Михаил Нестерович эмиэ онтон кини бэйэтин кылааһыгар бронза үс миэстэ буола оны хитиспитэ. Онтон бу сылы өттө оннук иһирэ түмүктээн эрбин бу Николаевич эппитигэр эмиэ онтон кыттыһан туран бу бу сылы түмүктүүр туха биһиэхэ быйыл атын форматын буолар диэтэ онну көрүҥүнэн маннык араартаатылар онтон араартаабыппыт барыт комиссионный буолла ол иһин адаптивный көрүҥнэргэ эмиэ отдельно туспа уон уон чулуу спортсмены билитийбит эмиэ онтон үчүгэй буолла дии бу быйылгы сыл түмүгүнэн результаттаах Икки Билигин биһиги кылгас тохтолго барыахпыт. Ол кэннэ кэпсэтиибитин салгыытыахпыт. Биһиги кытта бииргэ буолуҥ, эрийээриҥ, суруйаарыҥ, быһа биир сэргээн көрүҥ. Күндү көрөөччүлэр, реклама кэнниттэн эргиллэбит. Спорка сыл түмүктэрэ диэн тиэмэнэн бүгүн кэпсэтэ олоробут. Биһиги реклама ырыһынньыгар Ньургусыгыты кэпсэ олорбуппут. Эһиил Аммаҕа Дьулуур 14 доруобуйатын хаачыстыбалаах дьоҥҥо спартакиада ыытыллар. Оннук бу 2-сүүрбэ сылга 35 күннэри Амма районугар Амман иһэригэр аны ыытыахпыт. Эти спартакиада уже распоряжение тахсан турар. Манна буллана уларыта диэн буллана биһи быйыл ити үс үс көрүҥүнэн араардыбыт. Үс үс көрүҥүнэн эрээри онто биһиэхэ онно дисциплиналарбыт хэттэ буолаллар. Онно көрүннэрэ. Онно көрүннэрэ буоллаан онтон в основном подларга диэн типода диэн маннык көрүҥҥэ онно биһиэхэ волейбол, олорон эрэ волейбол, остуол тенниһэ, шашка уонна будьана киирэр. Онтон туохха били харахтар мөлтөх Тиэн эмиэ онорардыбыт. Оны харахтар мөлтөхтөргө буолан кининэн томустунном ол иннигэр болҕомто ууруллар этэ. Ол иһин быйыл голбол диэн олимпийскай көрүҥҥэ киллэрдибит. Голбол уонна будьана оны кирер оны таһынан булаана мөлтөхтүк истэр уонна хааччахтаах дьоннорго эмиэ онтон туспа олимпийскай көрүҥнэри таһынан будьана эмиэ оны кийди уопсай онтон хэттэ көрүҥҥэ биһи күрэхтэһиилэргэ бэлэммит. Ити бастакы уларыйыыта буолар, онтон иккис иккис уларытыыта буолан биһи онтон бу Россия да правительствота биир республикабыт даҕаны биһи министерствобыт даҕаны онтон бу политикатын киллэриммит ГТО диэн понятие киирдэ биһиэхэ ол иһин буолан биһи бу района хааччахтаах дьоҥҥо эмиэ онтон бу нуччалыы особая категория граждан диэн ГТО.ру диэн сайка барыта бар. Онно кинилэр онно киирэннэр регистрацияланан бэйэлэрин уйнарын ыланнар, онтон бу туохха февраль-март ыйга фестиваль ГТО ыытыллыахтаах. Бу спорт чэрчитинэн, бу управление массового спорта чэрчитинэн ол онно кинилэр кыттаннар бэйэлэрин ол туохтарын холонон көрөннөр, знактарын онно ылбыт буолуохтаахтар, онно ылбыт буолуохтарына биирдэ оннук мандатын комиссияны ааһаннарын то туохха спартакиада кыттыыны ылыахтаахтар. Онно спартакиадаҕа манна биһиэхэ отборочный инньэ суох, араас бары финалга бары кэлиэхтээхтэр, билигин барыллаан күрбэ биэс команда онтон бэйэтин тугу сөбүлэнэн биэрэн турар. Онон где-то биһи аахтахпына 1100, 1200 спортсмены мунньахха бэлэм олорбут. Улахан, элбэх спортсмен. Улахан тэрээһин буолар. Короче, биһи карьер. Истэбит, эпиргин аһарабыт, алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэ, иһиллэр да? Истэбит. Уйбаан Турантаев, санаалар бу этиим эрэ. Леонид Николаевич балайда Киэҥ далааһыннаахтык маассабай информация бэркэ үлэлээн кэллэ. Онон даҕатан кэккэ этиилэрдээхпин бастакытынан. Мин саныахпынан маассабай дьону түмэр спортары дэбиттэн этиэххэ наада эттэ. Биир стадионнарбыт төрүт сайыҥҥы үтүө сабыылаах тураллар дии. Сайыҥҥы үтүө стадионнарга күрэхтэһиилэри ыытан, араанай футбольнай дьон түмсэр кииннэр оонньууларын ыыталаан, Иннэ элбэх буолар көрүҥнэрэ. Итиннэ болҕомтону ууруохха наада. Иккиһинэн, мин саныахпынан, Роман Михайлович Дмитриев олимпийскай чемпиоммут киинэтэ тахсар, тахсара тоҕо да бытааран иһэр, итиннэ күүстээх үлэни ыытыахха наада. Тоҕо диэтэххинэ Роман Дмитриев Дмитриевич сирэйдээн бары спортсменнар, бары кандидаттар, бары, бары хабыллалларын ситиһэр сыалга ити киинэ Тоҕо диэтэргит, атын ыспарсыбаннай күлүккэ хаалбыт дьоннор ааттара ааттаммат. Ол иһин мин саныахпар Леонид Николаевич иннэ күүскэ ураханаада, ээ анаахынаай. Хөп, махтал. Маны түлүппүн иһиллэрин каратык улаатынраат да түгэх паа иһиллэр. Отон ыйытыы өдөннө. Өйдөннө. Леонид Николаевич. Тон бастатан туран хепкетер биһиги буоттун саас Ил Дархаммыт совета бар, бу физкультураҕа спорт сайдар совета бар. Айсен Сергеевич бээтинэн бу советы ыытан биһиги оттон бу спорт сайдыытын биир Хайысхата. Хайысхата, сайдар хайысхата диэн массовай спорду сайыннарыахтаахпыт, оҕо спордун сайыннарыахтаахпыт диэн ылыммыппыт. Ол чэрчитинэн оттон билигин бу Роман Ивановичтаах бу массовай спорта сайдалларын планын оҥоро сылдьар. Ол кэмэ биһиэхэ стадионнарбыт сабыыллар үлэлииллэр дии. Онно биһиэхэ дьик массовай спорттарга бу сүүрүү сүрдээҕин сайынна. Ти марафон. Нэһилиэнньэ биһиэхэ бу забег.ру диэҥэ тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн сүүрэр. Ону таһынан биһиэхэ эмиэ ити сүүрүүлэри оҥорор дииким. Салтыков. Салтыков, аха. Ол онно эмиэ иккилии тыһыынчалыы киһи кэлэн сүүрэр. Массовай көрүҥнэргэ ити олох охвата улахан. Хамсааһына. Хамсааһына. Ону таһынан биһи хайыһар ыытабыт, бу били российскай тугунан ол ол чэрчитинэн элбэх ити массовай мероприятиялары ыытабыт. Дьэ маар ону өссө күүһүрдүөхпүт. Онно биһиэхэ билигин ГТО диэн күрэхтэһии киирэн эрэр. Бу этэргэ дылы ГТО массовай. Билигин биһиги билиҥҥи туругунан 156 тыһыынча киһи ГТО-ҕа зарегистрированный. Бу дьон барыта билигин ГТО-ну туттарыахтаах. Онно олор икки өссө күрэхтэһиилэр баар буолуохтаахтар. Күүскэ барыаҕа билигин ити тугунан ковидынан алтаан барбакка турдаҕа дьүлэ. Күүскэ күүскэ аҕалаан эрэбит, онуттан эһиилгиттэн өссө күүскэ ити массовай тохтор күрэхтэһиилэр киириэхтэрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон Роман Михайлович Дмитриев туһунан Киинэтин этэр буолахха биһиги увековечение Романа Михайловича Дмитриева программата бар. Оттон уонна туга план мероприятие оҥорбут. 2024 сыллаахха Роман Дмитриев 75 сыллаах юбилейный тэрээһиннэрэ буолуохтаахтар. Ол онно эмиэ бу киинэ устааһына киирэн турар. Билэргит курдук бу били Айсен Сергеевич кэпсэтэн эмиэ бу Дальнай Восток сайдыытын программатыгар киирэн билигин Эдьигээҥҥэ Роман Михайлович Дмитриев аатынан улахан бараҕай спортивнай объект тутуллар буолла хаччы кэллэ. Онон эмиэ биһиэхэ үчүгэй улахан ситиһии, онон ол мероприятие бар үлэлэринэн баран иһэр. Эпкетер, бити Роман Михайлович биһиэхэ сахаларга тустууга бастакы олимпийский чемпион буолар. Кини биһиги эдэр ыччаттарбытыгар холобур буолар, ол иһин киинэни биһиги оттон хайаан да оҥоруохпут. Ол гынан били кинини өр баастоллар быһыылаах. Онно буллаҕына биһиэхэ сценарий быһыытынан били Канадаҕа тиийиэхтээхтэр этэ Олимпиада онно буолуоҕа диэн. Онно тиийиэхтээхтэр. Дьыбы сидэри мартан кэриэхтээтилэр, оттон билин Устар буламман чаҕылхайдык Аа, оннук ол кыма билиҥҥи бириэмэҕэ санкцияларына халтаан ачи туохпут тохтор хаалла. Оннуга. Аа, ол иһин кыратын кэккэ тохтор бааллар, ол кыма биһиги итини хайан да оҥоруохпут диэн это эрэллээхпин. Тежигээн кини атына бие киирэр эмиэттэн үлэ биир үтүө өрүтэ буолла. Көрөөччүт биһэ кыттыһар дииллэр истэбит олу үтүө киэһэннэн. Алло. Алло, үтүө киэһэннэн. Үтүө буоллун истэбит эйигин. Аха. Мин Григорий Дмитриев мин бу куораттан эрийдим. Отон бары үлэһиттэри ити кэлэн мустан олорор улахан үлэһиттэри спорт министры Леонид Николаевич уонна итинэ баар дьоннору барыларыгар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Онтон бастыҥ улахан махталбын тириэрдэбин ити Ньургун Валерьевичка. Мин буоллаҕына, мин Григорий диэммин, бэйэм буоллаҕына адаптивный центрга дьарыктанабын. Онон биһиэхэ ол дьарыктанарбыт олох туһалаах буолар. Бэйэм пауэрлифтинэн дьарыктанабын. Онно бары мустаммыт отон спорт слепых спорт слепых дьарыктанабын. Отон улахан эмиэ махталбын махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Ити буолла туох бары итиннэ мустан дьарыктанарбыт диэн биһиэхэ олох үчүгэй буолар. Где-то маннык аралдьыйыы, олох туһалаах реабилитация барабыт диэххэ. Уонна буоллаҕына туох отон конечно дьарыктанан күрэхтэһиилэргэ барабыт онно манна тренербитин кытта Аркадий Валерьевиһы кытта Аркадий Валерьевич Степанов диэн тренербит пауэрлифтинг спорт слепых тренера Ону ол биһи биһигини маннык өйөөн тэрийэн күрэхтэһиигэ ыыталлара диэн биһиэхэ олох биһи ааппытыттан олох улахан махтал буолар. Сөп. Оннук. Аха. Махтал. Үчүгэй. Ити курдук көрөөччүлэрбит махтаналлар. Биһи бүгүн туох өтүн тарихха өссө кыһыҥҥы спорт көрүҥэ хайыһар. Алдаҥҥа бу хайыһарга дьарыктанарга сөптөөх условия бэккэ тэриллэн турар. Оҕолорбут кэлиҥҥи көрдөрүүлэрэ чаҕылхай. Ол туһа Михаил Сергеевич. Үтүө киһинэн, оттон биһи ситиһиилэрбит кырдьыкта. үгэстэр. Ол курдук быйыл биһи оҕолортон хаалыахха. Ол курдук на лыжи диэн первенство буолбута хайарга. Онно Блиновой Рыбкина Инна диэн кыыспыт бастыан бастаабыта. Онно Арктические игры диэн бастакытын Салихар куоракка ыытыллыбыт күрэххэ эмиэ оҕолорбут бастыан бастаабыттара. Ол курдук Блинова Дарья Алдантан уонна ким уолаттар икки уолаттарбыт эмиэ үрүҥ көмүс медаллар ылбыттара. Онно оттон биатлон курдук көрүҥгэ биэхэ быйыл икки оҕолорбут сүүмэрдэм хамаандаҕа киирдилэр. Ол курдук Нерюнгриттан Петрова Регина уонна Процук Александр ити улахан эмиэ көрдөрүү буолар. Ол курдук онно первенство России биатлонга биэхэ бастын Николай Максимов Амматтан, Сулаҕаттан эмиэ бастыан бастаата. 111 киһиттэн первенство России сайыны биатлонга бастаан эмиэ маастарын норматын толордо. Онон бу биатлон миһанахпар биһи саха норуодугар үрдээн табыгастаах көрүн. Уона тыһыллата бу Алдаҥҥа барбаазаҕа Россия үмэрдим хамаандата, ону ааһан Белоруссия, Казахстан, Кытай сүүмэрдим хаалалар кэлэн дьарыктаналлар дии. Бу кинилэр кэлиилэрэ, уоннаттан биһи оҕолор бу кинилэргэ туоппут астаһаллара тэҥҥэ көрөн-истэн дьарыктаналлара туһатын туһунан санаабын үлэһэннэргин. Тэҥҥэ этиэхпин баҕарабын, номнуо 10 сыл ааста бастакы кэлбиттэрэ, ол курдук Юрий Михайлович Каминскай Россия сүүмэрдэм хамаандата оччолорго хайарга сүрүн тренер этэ. Онно хүрбэччэ буолан да кэлэ сылдьыбыттара. Быйыл 10 сыл кэннэ ол сыыпырабыт 305 курдук буолла. То упсай хайадьытта. Пикадлы, конечно, базабыт хомойуох иһин бараларын тан түһэрбэт. Ол курдук 200 киһини Россия сборнайдарын, Белоруссия, Казахстаннара түһэр кыахтаахпыт. Ол гынан баран гостиница барылыгар тиийбэт. Аҕаара Пикадлы куоракка олороллор. Оттон туга диэн биһиэхэ улахан оҕолорбутугар сүрүн чааһын сайдыыга биэрэр буллахтарына ол кинилээх кэлиилэрэр буолбакка мастер-класс көрдөрөллөр, семинардары ыыталлар тренердэр. Ону биһиэтин социальнай ситимнэр группабытыгар эмиэ уһуламмыт Россия барыта көрөр, хаха эрэ эмиэ көрүөн сөп. Ону таһынан оттон Опека олимпийский чемпионнары кытта бииргэ биир хайарга трассаҕа сүүрэ дьаллара оҕолорго сүрдээх оттон маһанахпар кэскиллээх кэскиллээх буолар. Телевизорынан көрө биэтланьыһын биир күн аттыгар баар буолаалы. Билигин тохтобулга барабыт. Ол кэттэргиллиэхпит биһиник тибиг бол. Успуорку сыл түмүгэ диэн тиэмэннэн бүгүн кэпсэтэ олоробут. Биһиги реклама барыы ханныгар буолтаҥҥа хайыһарга оҕолорбут ситиһиилэрин туһунан, туохханнык үлэ барбытын туһунан сыл түмүгүн туһунан Михаил Геревич кэпсии олорбута. Оттон биллэн турар кэлэр сылга Кузбасска тыллыахтаах иккис кыһыҥҥы Азия оҕолоро бэлэмнии үлэтин эмиэ кыратык таарыйдаргын инньэ хайда? Аты биһи оскуолабыт уопсайынан түөрт көрүҥгэ эппиэттиир. Ол курдук хайыһар, биатлон, сноуборд, горные лыжи курдук көрүҥнэргэ. Ону таһынан оттон быйыл Айсен Сергеевич хаҕа катогу арыйбыта «Газпром детям» диэн программанан. Онон оттон эмиэ көрүҥнэр эбилиннэр хоккей уонна шорт-трек эбиллиэхтээх. Ото биһи оскуолабыт Кузбасска иккис онньууга үс көрүҥгэ бэлэмниир, ол курдук хайыһарга, хомойуох иһин биатлон суох. Горные лыжи, сноуборд, онно уопсай 106 оҕо билиндертэн сылдьаллар. 14 тренер-специалист пикалы барыта хааччылынан, онто пикалы планынан бара тураллар. Окуду хайдьыттар биһи бу Алдан кэнниттэн, сайын кэнниттэн туохха барбыттара Вершина Тюйдин Хакасияҕа дьарыктаммыттара. Сыктывкар куоратка, Новосибирск куоратынан дьарык бөҕөтүн ааһан, онтон билигин Сахалинга барахтаахтар Ханажыкынтан, онно Кемерово бэйэтигэр тиийэллэр. Горнолыжи сноуборд көрүҥнэр оттон манна условия эмиэ оттон ыарахан соҕус, конечно, ол иһин Байкальск, Иркутская область дьарыктаахтар. Сүрүн оннотон Кемерово, Шерегеш диэн. Шорт-трек туһунан ыйыппыттар этэ манна басааппытыгар. Ото шорт-трек диэн куоракка оттон үрдээн сайда турар. Ол гынан баран биэхэ Алданга аҕа тренер кэлэн сылдьар. Филиппов Роман Николаевич диэн. Оттон биһиэхэ ити көрүҥгэ оттон бэйэбит ставкабытын оҥорохпут. Оттон мен ахпар. эмиэ кэскиллээх көрүн. Дебет. Көрөөччү битэригэр биһиэхэ истиэххэйиҥ туох этиилээх аналаах. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Истэбит. Спорду тэрийэр уоттара көрөн киһи үөрэр, дэ илэҕэтигэр ситиһиини баҕарабын. Туох дьону этээрибин. Ити улахан күрэхтэһиилэр көрөбүт телевизорынан. Ону буоллаҕына спортивнай ыҥырыылар иһин барыта нуучалыы уһуран суруллан турар буолаллар. Аны дьиҥинэн сахалыы ордук буолуо этэ буоллаҕа дии. Иннэ ыччаттар да көрөллөр, бу көрөөччүлэр биһиги да көрөбүт. Онон сахалыы ыҥырыылар туохтар ордук буолуо этилэр диэн этэн кэбиһэбин. Махтал. Сөпкө тара. Этииҥ махтал. Биһиги то как раз ити туохха кэпсэтей эмиэ барбыта. Бу кубок федерация хапсагай буолбута дии. Хапсагай кэмигэр. Онно эмиэ олоро да кэпсэтей буолла. Команда диэн тыл нуччалыы, шортик диэн тылбыт нуччалыы, көбүөр диэммит нуччалыы да. Оны оны хагалыы терминнэртэ киллэриэххэ баар эбит диэн бу спорт эйгэтигэр уопсайынан киллэриэххэ наада диэн хайыахпыт онно то билигин биһиэхэ хатта сахабыт сиригэр улахан болҕомто ууруллар сахалыы тылы сайыннарыы уонна сахалыы тыл баар буоларын туһугар диэн кырдьык телевизорынан спортивнай бии тэрээһиннэрбит элбэхтэ көстөллөр онно кырдьык сахалыы тыл элбэх буоллаҕына бу сахалыы терминнэр эдэр ыччакка киирэн иһиэтилэр Онон эһиги болар коркиҥҥа эмиэ биһи комментатор олордохпут. Оттон күрэхтэһии бээтигэр сахалыы көрдүгэн көрдүгэммитин уйбутун ыламмыт олордоммутун сахалыы кэпсээн ипсээн дьон эргэни Дьэ, төрүт көрүҥнэргэ тохтуохха, Анатольевич. Ааһан эрэ сыл бэлиэ түгэннэргэр тохтоон аастар. Онон бу өрөбүллэргэ федерация кубоктарын эмиэ иһитиилээхтик, өрөкүтүүлээхтик буолан аастылар. Төтүү киһинэн уостабыллаах Саха сирин олохтоохторо. Бу ыһылга бу төрүт Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүнэн сайыннара киин үлэтэ-хамнаһа балачча киэҥник киэҥ далааһынаахтык ытылынна. Оттон Тимарын эппиттэрин курдук бу икки ыһылга биһи хамсык ыарытын кэнниттэн бу спорт эйгэтин үлэһиттэрэ сылбыт олох кыл түгэнинэн түргэн баҕатык ааста. Бары утаппыттыы үлэлээтибит. Онон манна биһиги киимит үлэһиттэрэ биһиги көрүнэбит хас биирдии федерациялара, федерация үлэһиттэрэ барыта бу спорду ахтаммыт спорт тэрээһиннэригэр олус кыһаллан туран үлэлээтибит диэххэ наада. Атын Манчаары Баһылай аатынан төрүт көрүнэ сайыннара киин онтон уопсайа бу 2006 сылтан 5 Саха Республикатын правительствота бу дьаһал таһааран үлэтин хамнаһын саҕалаабыта. Бу киин иһинэн антон үлэбит хамнаспыт сылтан сыл кэҥээн, сайдан иһэр. Быйылгы сылга биһиги биһи министерствобыт иһинэн бу саха төрүт көрүнүөрү икки көрүҥүттэн бу нууччалыы официальныйга биэргэттибит. Мастер курскатын бу көрүнүгүлар ылар буоллар, ол эбэтэр бу саха многоборьета буолар. Ону таһынан буллаҕына бу төрүт оҕунан ытыы икки көрүммүт эбиллэн биэрдэ. Ол түмүгэр биһиги күн бүгүн тоҕус көрүҥҥэ биһиги бу ыччаттары инники эрэллэри дьарыктыыбыт. Уонна бу көрүҥнэргэ биһиги билиҥҥи туругунан хас биирдии улуустарга, нэһилиэктэргэ, нэһилиэктэргэ физкультуристалар буолла. Уонна улуус кииннэригэр булан бу оҕо нууччалыы дюсршаларбыт дьарыктыыллар, уонна биһи кииммит иһинэн эмиэ тренердэр үлии хамныһы дьаллар. Ити тренердэрбити биһиэхэ биһиэхэ кииммит иһинэн методическай киин бар. Бу киин буллаҕына бу республикаҕа биһи төрүт көрүнэрбит бу саҥа саҥардыы сайдан эрэ көрүнэр бааллар. Ону ми хайдах бу биһиги бу көрүнэргэ оҕолору дьарыктыыбытыгар анаан кэтээн көрөбүт. Ол иһин буллаҕына манна оҕо саадыттан саҕалаан оскуолаларга бу көрүнэрбитин биһи дьарыктаан, онно кинилэри ырыттан анааран бу биһи билигин бу сыл эһиги сылга методичкалары түҥэтиэхтээхпит, оҥорон таһааран ырытаммыт. Ол барыта бу физкультура хас биирдии физкультура учууталыгар Исаакка уһуйааҥҥа баар методистарга кинилэргэ барыны көрөннөр бу тутум эргиирэ хайдаҕай да бу наартына ыстыныы буоллун хас биирдии барытыгар билин тон кистэл буолбатах сорох учууталлар кини бу төрүт көрүннэрбит гынан баран бэйэлэригэр хайдах аныыларынан дьарыктыыр эмиэ санаалар эмиэ баар буолла. Онон буолаан итини методика өттүн биһиги кэҥэтиэхтээхпит, хаҥатыахтаахпыт. Ону таһынан булата биһиги бу сыл устата 104 араас тэрээһиннэри ыыттыбыт. Бу тэрээһинэ бу биһиэхэттэн бу Россия таһымыгар биһиги бэс тэрээһини ыыттыбыт. Аан дойду таһымыгар биһиги уһэтте тэрээһини ыыттыбыт. Уоннаттан бу бу сыл устата араас хаха иһэригэр бу тоҕус көрүҥ устатыгар биһиги тэрээһиннэри ыыттахпыт дии. Онуттан бу Россия таһымыгар этэр буоллахха Россия биһиэхэ Сүнньүнэн бу Россия Минспордун иһигэр үс көрүммүт биэргэнэн турар. Бу Россия төрүт көрүннэрийэн манна була мас тардыһыыта, ата хоонньуута уонна хапсаҕай. Да? Билигин булата Россия таһымыгар биэргэммитин таһынан билигин Россияҕа сүнньүнэн мас тардыһыыта отуттан тахса региоҥҥа бу биэргэнэн билигин ол онно билигин Минспортка стандарт баттанан атын регионнар билигин ылынаннар оҕолоругар эмиэ инники эрэллэрин дьарыктыы сылдьаллар. Уонна тунаан дойду таһымыгар буллааны мас тардыһыы буолла эмиэ дии. Манна буолла билигин эмиэ биһантан тахха араас дойдуга эмиэ федерация тэрийэннэр бу үлэни хамнаһы ыытан дьаллар. Быйылгы сылгаттан бу Хахабыт сиригэр биир улахан билиэ түгэн, ол эбэтэр биһи быйыл Хахабыт сирин бу автономията 100 сыла. Бу 100 сыл иһигэр була сыллаах улахан былааҥҥа мас тардыһыы, аан төрдүс аан дойдутааҕы мас тардыһыы чемпионат ыытылынна. Бу былаан иһигэр киирэн биһиги Ил Дархаммыт Арсен Сергеевич бу чемпионаты өйөөн, бу былаан киллэрэн, бигэргэтэн да манна үп-харчы көрөн олус үрдүк тэрээһиҥҥэ ыытылынна. Манна оттон бу билиҥҥи аан дойду таһымыгар буола турар быһыыга-майгыга 42 дойду кэлэн кыттан кэлэн бу биһиги бу мас тардыһыы төрүттээбит дойдутугар кэлэн бардахтар. Онон бу буолбут тэһэрэ диэн бу кэмэ диэн бэс ыйа диэн бу сайын ыһыах кэмигэр. Бу сыала хоруготтон бу бу маны тоҕо сайын оҥордубут урукку кэмҥэ биһиэхэ кыһын буолар этэ. Ол гынан баран бу маны биһиги правительствобыт даҕаны биһиги Ил Дархаммыт даҕаны биһиги бу Международная федерация президенэ Александр Константинов даҕаны бу аан дойдулар барыта бу саха иһэрин сайынын кэлэн көрөннөр уонна саха культуратын билиэхтээхтэр диэн. Ол иһин биһиги бу ыһыах кэмигэр оҥорбуппут. Манна ыһыах кэмигэр кэлэннэр күрэхтэһэн уонна ыһыахха сылдьан ыһыахха улаана абсолютно чемпионат ыытыллыбыта. Онон булаана бу түөдүн татахха дойду кэлэн саха Россия маннык саха диэн норуот хайдах олорорун кырдьык даҕаны кинилэр бу бэйэлэрин көрдөрүн хайдах таһаарбыттарын кинилэр бэйэлэрэ итэҕэйэн бардылар уонна кырдьык даҕаны хас биирдии кэлбит киһи бу биһи культурабытын олус сэҥээрдилэр уонна буоллаҕына бу кинилэр бүтүн өссө тирэх ыланнар дойдуларыгар бараннар мас тардыһыырын сир сайыннарыгар кинилэр тирэх ылан бардахтар онон буоллаҕына бу олус сэргэ туруоран сэргэ туруоран бу сэргэни холуора биһи мас тардыһыытын эйгэтин туруорбуппут ол ата бу хака эриттэн сэргэ туруоруллан бүтүн аан дойду барытыгар тарҕаныахтаах диэн. Көрөчү биһэрийэр. Кини истиэҕиҥ. Алло. Ай. Дороба. Дорооболорун. Истэбит эйигин болҕойон. Леонид Спиридонов халааччылаах спорт үлэһиттэрэ дорооболорун. Мин эһиэхэ бу Дьокуускай куораттан Бүөтүр оҕонньор, Бүөтүр Өндөрөйөп диэн оҕонньор аҥарабын. Мин буоллаҕына биир маннык этиилээхпин, көрдөһүүлээхпин. Холобура биһи оҕордохпутуна ылтуо боҕо, хайыҥы лааҕыр боҕо, от-мас үлэтэ боҕо баар этэ. Билигин буоллаҕа эһиги олорон эрэҥҥит ол спорду маассабай гыныаххайын оҕо этин-хаанын сайыннарыаххыт сайыннарыаххайын диигит уонна ол стадионнары аһыаххыт аһыаххайын онно туох-туоххайын диигит дьарыктыаҕайын диигит оттон доҕоттор оттон хаамай туһалааҕа от-мас үлэтэ буолбатах да хайын хаамай үчүгэйигэр онно ити отто баайылаах спортсменнары даҕаны оҕолору да мунньан улууска Бөһүөлэккэ, холобура, улууска биир үс-түөрт сиринэн бригада оҥорон, хайын от оҕустаран, от кэбиһиннэрэн үлэлэттэххэ, киһи этэ-хаана хайдыбата буолуо дуо? Хөп, махтал. Хайын оттотон туора туспа сбор дулааҕыр ду тэрийэн инник. Оттон аха биллэр буллаа дии биһиги барыннык оттоон үлэлээн хамсаан тахсыыппыт оны улахан спортсменнар бары дэриэбинэттэн тахсыбыт уолаттар тоҕо этэр кинилэр дии кыра эрдэхтэрин үлэлээннэр сайдаллар буллаа дии. Ол гынан баран билигин ата закоммут күнтэн күн күүһүрэн иһэр оҕону үлэлэтиэ суохтааххын диэн законнар бааллар ол иһин пока итинник үлэ лааҕырдарыттан тэриллибэккэ тураллар. Биһиэхэ оттон билигин үлэни үлэни солбуйар бу только дьарык эрэ бар, спортивный дьарык. Ол иһин хас биирдии оҕо мин санаабар эрчиллиэхтээх, этин хаанын сайыннарын эрчиллиинэн. Биһиги то быйыл бу бастакытынан да оҕолорго спортивнай лааҕырдары тэрийдибит. Ол иннинэ улуустарынан буолар этэ. Биһиги бу министерство линиятынан оттон быйыл эмиэ. Хаччы көрөннөр бу биһиги спортивнай лааҕырдары ыыталаатыбыт. Отут төрөппүт үтүттэн буолла. Дьиэтигэр сылдьан эмиэ хака киһитэ буоларын быһытын биир муус мас хайтар. Төрөппүт хайтах туруорарыттан буолла. Төрөппүттэр оттон дьигинэн оттон ынахтаах сүөһүлээх дьоннор оҕолоро барыта үлэлииллэр буолла. Ол көмө олохпут тупсан иһэр. Били мас туох газ киирэр, холобура сүөһүлэрин Үлэ хайаан иһэр. Үлэлэрэ хайаан иһэр. Биһи баҕарабыт, биһи баҕарабыт оҕо үлэлээн, хайаан биһи тонугулааттахпыт тими. Баҕарабыт, но ти түтүгэр ити нормативнай актар баллар олиен ти олоннук. Хөп, өссө биир көрөөччүбү кыттыһар, этиилээх анаалаах, киинэ эпиргэ таһарабыт. Истэбит дорообо. Кылгастык баалыста. Афанасьев Егор Егорович эрийэбит. Мусалда. Те бу министрдэр уонна мастардааччы федерация президена баарынан туһанаммын баа маннык диэн боппуруостаахпын. Холобура, ити тааска төгүүтэ диэн сахаларга былыр баар этэ. Саамай күүстээх кыһын оттон маста тыгыытынан буолбатах, тааска төгүүтүнэн бу киһи дьэ оччо тааһы көтөхпүт, бачча бачча киилэ тааһы көтөхпүт диэн буолар этэ. Манна буоллаҕына били мас тардыһыыта кэлэһиллибитигэр били силовой экстрим дьоннорунан били Дүксүттэн киирэммит итиннэ таас көтөҕүүтүн тэрийэһэлибиппыт. Алдьархай сөбүлээбиттэрэ бары ол тааһы көтөҕөн көрбүттэрэ. Күүстээх Уйбаан аатынан 181 киилэлээх тааһы көтөхтөрөн көрбүппүтүгэр таас сөбүлээбиттэрэ уонна дьэ аныгыскы кэлиибитигэр олох бу тааһы дьэ биһи көтөҕөр гына оҥостон кэлиэхпит дьэ олох бу тааскытын мэлитимэн диэн барбыттара. Ону билигин былайдыы министрдэ бу Спирдонов баарына ыйытабын Урукку министр Григорьев буоллаҕына бу тааска төҕүүтүн олох туохха Манчаарыга киллэрэбин диэхтээбитин ити ону тиэппэтилэр ити уратам испиттэр эбит. Онон буоллаҕына бу тааска төҕүүтүн буоллаҕына Манчаарыга иҥэ барытыгар киллэрэр гына этигитэ туох туохха наада этэ диэн этиилээхпин. Хөп өйдөөтүбүт махтал. Игорь Егорович биир дойдулаах үтүө киэһэнэн олус сөптөөх ыйытыыны биэрэҕин уонна тэн бэйэн ити хайысхаҕа сүрдээҕин ис баҕа санааҕынан олус тэрээһиннэри ыытаҥҥын ити мас таас көтүгүтүн тэрийэҕин уонна ис сүрэххиттэн ыалдьаҕын. Билигин була Тимарын эппитин курдук биһиэхэ саха многоборьета диэн биһи туспа көрүҥ быһыытынан бу нууччалыы тыхата описание биһи бигэргэттибит бу көрүҥү. Ол көрүн иһигэр холоро бу таас көтүгүүтэ баар. Онно буоллаҕына элбэх көрүнтэн биирдэстэрэ таас көтүгүү буолар. Бу таас көтүгүүттэн билигин саха многоборьетынан утумнаахтык оттон алын кылаас оҕолортон саҕалаан билигин улахан ыччат бары дьарыктанан эрэллэр. Оннуттан иһин биир онно эмиэ таас көтөҕөллөр. Оннуттан сүрүн билин саха норуотуттан бары үс хатыҥҥа дьон-сэргэ барыта тоҕуоруһа мустар, дьон-сэргэ барыта Дыгын оонньуутун көрө кэлэллэр, ол оннуттан бу таас көтөҕүү хаамай биир эмиэ туох зрелищный көрүҥ буолбут. Вот эти были мастер кубокка кэлэ биир киһи эмиэ көтөҕөн көрбүтэ вот кытта кэлэн баран. Интириэргэ. Төһө яаннаах эбит ийде. Ото таас көтөҕүүтэ арыйтыах була. Кинилэр штанганы көтөҕүү Тааһан атын буол. Оннук булла. Көрөөччү битер истэбит алло дорообо. Атын булла. Таас. Алло. Дорообо. Ага, истэҕит то? Истэн болҕойон. Мин бу Алдантан Лукина Тамара диэн зоннубун. Урук спортивный обозреватель Степанов баар этэ. Оннук курдук үрдүк таһымнаах обозреватель, спортивный обозревателлэр билигин суох кареллэрэ. Миэхэ биир вопрос. Кини аата сүппэтин туһугар туох үлэ барарый? Вячеслав Степановы этте буолаах ти. Вячеслав Степанов. Вячеслав Степанов тиаттакыдьик саха дьонугар элбэхтэ биллибит, көстүбүт журналист буолар, комментатор буолар, элбэх биһигитин урукку кэмнэргэ элбэх биллиилээх спортсменнары көрсөн передача оҥорон биллибит киһи буолар ото биһиэхэ билигин спортивнай журналистар элбэхтэр. Бу сырдатар, спорду сырдатар. Онно олохпут арыйыларыйда. Этэргэ дылы элбэх социальнай блогердар туохтар бааллар, блогердар диэннэр бааллар. Ол өтүгэртэн эрдэтиит өттө быдан элбэх күүскэ барар. Антон бу үйэтитии туһунан эттэххинэ үйэтитии кэмигэр били туох оҥороллор этэй? Кини аатынан кини аатынан били туох баар этэ дии номинация. Номинация бар этэ, онно күрэхтэһии оҥороллор этэ. Ол иһин то билин билиҥҥи туругунаттан да кини аатынан оҥорон кэлбит буолуохтаахтар. Биһиги оттон билигин Уточни гыныахпын наада дии. Кылгастык эттэххинэ. Хөп, туох диэн ыйытааргыммытым бастардыктар төҥнүөхүн баҕарабын. Эти допинг көттөрүмэ кэскиллээх үлэлэр ыытыллан эрэллэр дии. Атын допинга буолаата бу хас да сыл үлэ түмүгүнэн бу күннэргэ там Москва куоракка Всероссийская Федерация президенэ Михаил Владимирович Гуляев кини бу Русадалары кытта соглашение түһэристэ. Бу соглашение түмүгүнэн буоллаҕына 2023 уонна 27 сылларга Русада уонна бу мас тардыы федерацията тэҥҥэ үлэлиэхтээхтэр диэн. Ол эбэтэр эһиги сылга бу календарнай былааҥҥа Россия министерствотын былаанынан бу кулун тутар хүббэ үс сүбүтүөт күннэригэр Уфа куоракка уота Башкирияҕа Россия чемпионата ыытыллыахтаах. Ол онтон хаҕалаан кинилэр бу спортсменнартан, тренердэртэн хаҕалаан үлэни-хамнаһы ыытыахтаахтар. Бастан туран онно бу хас биирдии бу Россияҕа күрэхтэһэ кэлэр, Россия таһымнаах күрэхтэһэ кэлэр спортсменнар барытын биир халыыпка реестргэ киллэрэннэр, кинилэргэ барыларыгар бастан туран өйдөтүү үлэтин ыытыахтаахтар. Онтон үлэ-хамнас ити Россия чемпионатын эһиги сылтан саҕаланыаҕа уонна кинини кытан били нууччалыы алгоритм действий диэн баар. Онно били ыйынан, кварталынан, сылынан туох үлэ-хамнас барыахтаах онно биэргэн иһэллэр. Ол үлэнэн хамнаһынан ол биһи сылышынан үлэнэ-хамнаһы эһилгэттэн ыытабыт. Дьэ, чутуруха турутунан баар булар. Баар булар. Туох тем ыйтахын барабын кэлэр кытыһын чөһүрбө үс сыл спорт министерствотыгар туох бэлиэ түгэннэрдээҕи? Үбүлүөйдээх. Ту биһиэхэ бу кэлэр сылбыт 2023 сыл спортивное движение хамсааһын бу саха эригэр саҕаламмыта 100 сыла буолар. Биһиэхэ бу юбилейнай онотон үөрүүлээх сыл буолуохтаах. Биһиги оттон бу этэргэ дылы уже былааммытын оҥорон кэлэр сылга ветераннарбытын бэлиэтээн хас биирдии нэһилиэккэ тэрээһиннэри ыытан, улууска тэрээһиннэри ыытан, хас биирдии нэһилиэккэ биһиги ветераннарбытын эмиэ бэлиэтиэхтээхпит диэн саныыбын. Эдэр ыччаттарбытыгар көҕүлүөхтээхпит спорт сайдарыгар. Биһиги эһиил онтон туох баар улахан тэрээһиннэрбит барыта 100 сылбытыгар ананыаҕа. Биһиги докторы ыытыахпыт, сессиялары ыытыахпыт, съезд работников физической культуры и спорта ыытыахтаахпыт. Билэргит курдук оттон юбилейнай хаамай биир туга диэн күнэ диэн сүлбэ алта сүлбэ алта чыыһыла октябрь октябрь ыйга да октябрь ыйга туох баттаммыт ол ол күнтэн ылата ааҕыллар ааҕыллар 100 сыла буолар 100 сыла буолар бу сылы быһа биһиэхэ сүрдээх элбэх үлэ хамсааһын тахсыаҕа ол иһин буллаҕына биһиги бу тэрээһиннэргэ дьэ күүскэ бэлэмнэнэбит Эп оннуттан бу эппиттерин курдук Дмитрий Петрович Коркин 95 сыла буолар. Бу эмиэ биир эмиэ биир юбилейнай ата сылбыт буолар. Ол иһин буллаҕына ити икки улахан тэрээһиннэргэ тон үлэ бөҕөтө күүтэр диэн бааран үрбөйү сылга. Көрөөччү бүтэрийэр түмүктүүр түлпүн ылыахха. Бүгүҥҥү билиги алло дороба. Алло дорооболорун. Бу Тааттаттан татыйыппын. Истэбит. Мин маннык боппуруостаахпын. Ити туох мас тардыһыыта аан дойду үрдүнэн барытынан дьэ бу хахыйрыттан ыланнар тардыһан эрэллэр. Ону дьэ биһиги бу билиэн эһи бэйэҕит кэтээн көрөргүтүнэн биһи мас тардыһыытыгар бастакы боппуруоһум. Хахайыра хайдах балаһыанньа сылдьарый диэн. Уонна баллаана иккис боппуруоһум мас тардыһыыта Олимпиадаҕа киирэр балаһыанньалаах дуо диэн. Уонна маннык этиилээхпин. Ити дьоннор бары дьэ нэһилиэк аайы маннык спортивнай лааҕырдары тэрийиэхэйин диэн этэллэр дии. Онно биһиэхэ баллаана наһаа үчүгэй лааҕыр хабыллан баран турар дьиэтэ, уота барыта баар, баанньыга барыта баар. Оҕолор урут оттууллар, мастыыллар этэ билигин оннук диэн суох били оҕолор бары тарҕаһан чааһынай буолан хааланнар оҕолорун ким даҕаны ол лааҕырга биэрбэт буолан ол лааҕыры хайдаары көрөн, хөргүтэн, республика хайдаары көмөлөһөн манна онно просто нырыш айылҕа турар. Ону кэлэн бу министрбит кэлэн көрөн туох эрэ үлэни онно ыытыы этэ дуота Таатта туора күөлэ. Таатта туора күөлүгэр диэ. Күөлүгэр бар главабыт Осипов Олег Дмитриевич диэн диэн кини оннук хайаатаҕына дьэ үлэлэһиэ этигит. Томас тардыһыны ким Геннадий Анатольевич эппиттиим. Ыйытыын иһин барҕа махтал. Тэбилиингэ туругунан тон хака херин мадьынылара аан дойду таһымыгар иккеде киселер таһамнарын ыйытар баапыта ди. Онотон билиҥҥи туругунан аан дойду таһымыгар ити сылтан сыл мас тардыһыыта сайдан иһэрин көрөҕүт. Оннуттан спортсменнар даҕаны сайдан иһэллэр. Ол эбэтэр билиҥҥи туругунан ордук чуолаан чорботон эттэххинэ кыргыз омуктар олус күүскэ күнтэн күнэ биллэллэр. Кинилэр быйылгыта чемпионакка көрдөрдүлэр дии. Кэлэннэр үс аан чемпиона Кыргызияттан баар буолла. Отон ол гынан баран биһиги тын уолаттарбыт даҕаны, кыргыттарбыт даҕаны хаалсыбаттар. Билигин тын аан дойду таһымыгар биһи квотабыт хуаны үчүгэйдэр. Онто ти Олимпиадаҕа киирии дуо диэн вопроска эппиэттии буолаххыттан билиҥҥи туругунан аан дойдуга эмиэ хайдах быһыы-майгы буоларын бары диэн бэккэ диэн билэбит. Оннук түмүгүнэн билигин бу Россия уонна Россия дойду быһыытынан холор билигин Олимпиада киирбэккэ сылдьар. Ити түгэҥҥэ биһиги эмиэ ити мас тардыһыы тахсыытыыр эмиэ күчүмэҕэйдэр үөскэттэ. Үһүс ыйытыыта министр кэлэн көрөрө буоллар лааҕыры. Баанньыктаах үчүгэй баалааҕар үлэлээбэккэ турар диэн эттэ. Оттон хайан да тиийэн көрүөххэ наада буолла. Көрүөххэ наада, аҕа баһылыктар ыҥырыан наада. Нэһилиэк аҕа баһылыга биһиэхэ ыҥырыы ыытан көрүөн наада. Хас биирдии нэһилиэккэ аҕа баһылыктаахтар, кинилэртэн тутулуктаах үрдээх элбэх. Кинилэр бэйэлэрэ хайдах баҕаралларыттан киирэн кэпсэтэн, туруорсан үлэлэртэн сүрдээх улахан тутулуктаах. Биһиги спорт сайдарыгар оттон үлэ-хамнас барар буоллаҕына хайаан да өйүү сатыыбыт. Үөрэбит поддержка Быйыл хаһааҥҥытаардан элбэх олимпийскай чемпион, итиһилээх бастыҥ спортсменнар, аар сааргаатыр спортсменнар кэлэн өссүгүтүгэр эргистэн бардылар дии. Оҕолор харахтары умайа сылдьар, мастер-класс көрдөрдүлэр. Кэлэр 223 сылга бу үлэ эмиэ салгыы барара буолуо. Хайаан да барыахтаах. Быйыл этэн билэргэ курдук Сотникова диэн олимпийскай чемпионка кэлэн барда Хаҥкыга. Онтон сестры Аверины кэлэн бардылар гимнастикаҕа. Те кылгастык өтөбүн да. Роман Власов кэлэн барда олимпийский чемпион. Ол курдук Чаккиев кэлэн барда боксаҕа олимпийский чемпион. Давид Мусельбес тустууга кэлэн барда. Тустууга элбэх Тарсултанов кэлэн барда. Сидаков. Сидаков. Тустууга иһин элбэхтэр. Ону таһынан туох главный тренер кэлэн барда боксаҕа. Федерация президеннэрэ кэлэн бардылар эмиэ. Бу күн бүгүн туохха конькобежный спортка шорт-трекка президент кэлэн барда, федерация президенэ эмиэ олимпийский чемпион Гуляев диэн да. Ол курдук оттон өссө биир хаамай биллиилээх Емельяненко кэлэн барда. Аҕай бары кэлэннэр оҕолору кытта көрсөннөр, мастер-класс ыытаннар бу спорт сайдыытыгар улахан вкладтарын киллэрдилэр. Бу бары хоҕа где-то бу хэттэ аҕыс ый иһигэр элбэх киһи кэлэн барда. Онон биһиэхэ бу кэлэн бараллар бэйэлэрин көрүҥнэригэр сүрдээх элбэҕи киллэрэллэр. Оҕолорго да буоллун, оны материальнай да өттүгэр көмөлөһүөх буоллулар да. Ол иһин буоллаа биһи чилиэни иһин биир салҕыыбыт. Хайаан даҕаны оннуттан үчүгэйдик ырдатыахтаахпыт. Бу маннык дьоннор элбэхтэ кэлэр буолта биһиги хахалыы эттэххэ байанайы бэйэтигэр күүскэ тардыахтаахпыт. Түмүккэ кылгастык Илья Николаевич бу спорт министерствотын атыттан кэлэн иһэринэн эҕэрдэҕин кылгастык. Хас биирдии Саха сирин олохтоохторун бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ититии истиҥник эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр сылбытын Ил Дархаммыт оттон үлэ сыла диэн бигэргэттэ. Онон бары күүскэ кэлэр сылга күүскэ бэйэбит туохпутунан хайысхабытынан күүскэ үлэлиэххэрин. Онон эһиил эппитим курдук 100 сылбыт буолар бу спорт хамсааһына хахайрыгар кэлбитинэн. Онон бары күүскэ спорпутун сайыннарыаххара. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү спорт эйгэтигэр сыл түмүктэрин сэргээн көрбүкүтүгэр сипитэр махтал, ытан олорон хаалымаҥ, сылбарҕа тыгылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрүкөт эмэл дьол оҕуһугар болуҥ диэн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.